Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym materiale na kanale. Kolejny materiał, który dotyczy produktów firmy Krux i kolejny materiał, w którym będziemy mówili o klawiaturach. Dzisiaj klawiaturka czarniutka TKL z podświetleniem RGB, a więc Atax Pro RGB w wersji Gateron na czerwonym przełączniku. Świetna klawiatura, trochę więcej o niej zobaczycie z tego materiału, także zapraszam Was serdecznie. No to jesteśmy już po wstępie, a na początku zrobię coś, czego nie robiłem w sumie wcześniej w swoich materiałach, ale myślę, że warto spróbować, a mianowicie pamiętajcie o subskrypcji kanału, o łapeczce w górze i o komentarzach dotyczących samego produktu, jakże i materiału. Jestem bardzo otwarty na krytykę, zawsze z chęcią przyjmę jakieś porady. A teraz przejdźmy już do klawiatury. Klasyczny rzut. Na początek powiem, co o niej sądzę tak wyglądowo, potem przeczytam Wam technikalia i opowiem trochę o nich, a na koniec wyrażę całkowitą opinię dotyczącą produktu. I powiem Wam szczerze, że Krux Atax Pro to jest jedna z lepszych klawiatur, jakie miałem okazję testować. Wręcz to jest chyba najlepsza klawiatura, jaką do tej pory testowałem, bo ona przypada mi do gustu pod każdym względem. Pod względem stylistycznym, pod względem mechanicznym, pod względem działania, pod względem tego, co nam Krux proponuje w tej klawiaturze. I zacznijmy od początku. Wygląd. Ona mi się bardzo mocno kojarzy. Ja tylko zerkam, czy tutaj wszystko dobrze widać. Bardzo mocno mi się kojarzy z klawiaturami typu 60, przez to, jaka ona jest zabudowana. Mamy taki profil tej klawiatury lekko wygiętą, więc mamy niski dół, wysoko górę, a w środku mamy taką łódeczkę jeszcze zrobioną. Fajne keycapy, to jest ABS co prawda, ale double injection, więc one są bardzo odporne na ścieranie. Jeżeli chodzi o same keycapy, to troszkę nie pasuje mi to, że na klawiszach funkcyjnych nie mamy opisanego, nie mamy piktogramu, który pokazuje nam, do czego on służy, więc jeżeli chcemy nauczyć się, jak zastosować podgłośnienie z pozycji klawiatury, musimy zajrzeć niestety do instrukcji. Ja wiem, że czytanie papierologii to nie jest nic przyjemnego, no ale niestety tak musimy zrobić. Podświetlona klawiatura jest RGB, jest kilkanaście trybów, nawet nie sprawdzałem wszystkich, bo ten tryb klasyczny, czyli Rainbow, który przechodzi od każdego koloru, całe spektrum barw jest pokazane na keycapach, to jest mój ulubiony, którego ja się zawsze trzymam. Zaczynam też troszkę bardziej stosować podświetlenie jednostajne, na przykład koloru białego przy czarnych klawiaturach, bo to też fajnie wygląda i fajnie mi to pomaga podczas pracy, kiedy jest ciemno, no po to głównie jest podświetlenie. Co do samego kształtu, rozmiar TKL, czyli bez segmentu klawiszy numerycznych, nie mamy tutaj klawiszy numerycznych. Trochę to przeszkadza w pracy, jednak jeżeli chodzi o miejsce na biurku klawiatury TKL, to jest zdecydowanie mój typ. Te mniejsze 60 troszkę mnie nie przekonują, chociaż teraz pracuję na jednej, recenzję tej klawiatury też przygotowuję dla Was, ale TKL to jest dla mnie idealny rozmiar, wszystko jest na miejscu tutaj, nie ma żadnego problemu. Jeżeli chodzi o spasowanie, nic tutaj nie chodzi, jest fajna metalowa podstawa, na nią jest nałożony plastik, w to mamy keycapy. Nie mamy tu hot swapa, więc jeżeli nam się przełącznik zepsuje, to trzeba go wylutować i to tyle. Jedyny minus, jeżeli chodzi o spasowanie, to ta część, gdzie powinien być dołączony segment numeryczny. Tutaj troszkę czuć, tak jak się naciśnie, że coś jednak ta obudowa nie trzyma, więc może to tylko mój model. Model też troszkę jest już przetyrany przeze mnie, bo pod spodem są dwie stópki, ale moje te większe stópki nie wytrzymały próby szybkiego pisania pięścią i po prostu odpadły, także sorry Krux, ale no troszkę było. Przejdźmy może teraz do technikaliów, czyli przeczytam Wam, co producent podaje na temat tej klawiatury, a potem jeszcze to omówimy i przejdziemy do ogólnej oceny. Atax Pro RGB to klawiatura w rozmiarze TKL z mechanicznymi przełącznikami Gateron. Dostępne kolory przełączników to brązowy, niebieski oraz czerwony. Podświetlenie pełne RGB, liczba przełączników i liczba klawiszy tym samym 87. Wymiary to 355 na 137 na 39 mm. Kabel 1,80 m w oplocie. Dostępne oprogramowanie dedykowane dla klawiatury. Waga 940 g. Możliwość zaprogramowania makra, N-key rollover oraz anti-ghosting. To chyba najkrótsze technikalia, jakie czytałem w ogóle o klawiaturach, ale to jest wszystko, co jest tam potrzebne. Są gamingowe funkcje, czyli N-key rollover i anti-ghosting. Mamy przede wszystkim
do tej klawiatury aplikacje. A co w aplikacje? No oczywiście sterowanie podświetleniem, zapisywanie magier, zapisywanie profili dedykowanych klawiaturze, zmiana funkcji każdego klawisza, zmiana częstotliwości odświeżania, maksymalna do 1000 Hz. Aplikacja, która pozwoli kontrolować klawiaturę w pełni, gdzieś ją pewnie już widzieliście na ekranie, albo pojawiła się dopiero teraz. Przełączniki, Gaterony, no i wcześniej Atax Pro wyszedł też na przełącznikach OUTEMu i te przełączniki OUTEMu, no wiadomo, to w hierarchii są gdzieś niżej, są po prostu tańszymi przełącznikami, nie mówię, że to są złe przełączniki, to są dobre przełączniki, ale mają swoją kulturę pracy i swoją charakterystykę. W tej wersji mamy Gaterony i do tego Gaterony jeszcze w 3 możliwych kolorach, brązowy, niebieski i czerwony. Moje przełączniki to czerwone liniowe przełączniki, czyli bez słyszalnej aktywacji. Po prostu wszystko dzieje się tak jakby w linii prostej. Wciskam i klawisz się dociska. Jeżeli chodzi o niebieskie, to mamy wciśnięcie, mocniejsze dociśnięcie na aktywację, słyszymy ten charakterystyczny klik przełącznika mechanicznego i dochodzi do aktywacji przełącznika. Browny to jest coś pomiędzy liniowymi, a coś pomiędzy tymi niebieskimi z klikiem. Ale co ja będę Wam o tym mówił? Posłuchajcie, jak ta klawiatura pracuje i jak się na niej pisze. Dźwięk jest bardzo przyjemny, klawisze działają bardzo dobrze, nie słychać skrzypień, szczególnie w przypadku spacji, czy dużych shiftów, czy enterów. Te wspomagacze, które są, czyli te wsporniki, też działają dobrze. Nie mam informacji o wstępnym smarowaniu, tak jak było na przykład w wersji retro, bo tam wersja retro, którą miałem okazję też dotykać na żółtych Gateronach, była fabrycznie przesmarowana, przez co to wszystko chodziło jeszcze ciszej i jeszcze przyjemniej. Tutaj też jest bardzo dobrze. Czerwony przełącznik to jest przełącznik, którego ja wcześniej jakoś nie lubiłem za bardzo. Bardziej skupiałem się na chociażby tych niebieskich, bo ten klik jednak, pamiętajcie, mechanik musi być głośny. Ten klik jednak był fajny. To jest oczywiście głośniejsza klawiatura niż klawiatury membranowe, więc jeżeli się przerzucacie z klawiatury membranowej na klawiaturę mechaniczną, nawet na tego Ataxa, to będziecie słyszeli, jak te klawisze działają. No na membranie tego nie słychać. Myślę, że dość o przełącznikach, teraz porozmawiajmy o tym, co nam Crux daje. W cenie około 200 zł dostajecie klawiaturę w wersji TKL z keycapami Double Injection, czyli odpornymi na ścieranie. Macie Gaterony, czerwone przełączniki, czyli przełączniki takiej średniej, bym powiedział, półki, które działają bardzo, bardzo dobrze. Macie aplikację, macie podświetlenie RGB, kabelek w oplocie, 2 możliwości regulacji, jeżeli chodzi o nóżki, bo mamy jedną nóżkę mniejszą, jedną nóżkę większą. Macie dobrze spasowaną i zbudowaną klawiaturę, która na pewno posłuży Wam przez długi, długi czas. I czy tej klawiaturze czegoś brakuje? Jedyne, co mogę powiedzieć, że jest minusem tej klawiatury, to jest brak piktogramów na klawiszach wskazujące dodatkowe funkcje, chociażby funkcje podświetlenia czy funkcje multimedialne. Ale rozumiem też, dlaczego to zostało tak zrobione. Jak spojrzycie na tę klawiaturę, ona jest bardzo prosta, ma bardzo prostą formę, bardzo prostą budowę i te piktogramy po prostu robiłyby chaos. Tutaj mamy wszystko uporządkowane, każdy klawisz ma tylko jeden piktogram, z którego korzysta i wygląda to absolutnie super. Podświetlenie bardzo fajnie się przez to przebija. I teraz tak sobie pomyślałem, że jeszcze brakuje mi tutaj podświetlenia, jeżeli chodzi o aktywację klawisza chociażby Caps Lock. To podświetlenie jest taka malutka niebieska kropeczka, która w pewnym momencie gubi się i czasami złapałem się na tym, że po prostu nie wiedziałem, że Caps Lock jest wciśnięty, ale jest to absolutnie rzecz, w której można się przyzwyczaić i z czasem zauważycie, że ten Caps Lock jest albo nie jest włączony dzięki tej niebieskiej diodzie sygnalizującej aktywację tego klawisza. Jeżeli miałbym wyrazić swoją ocenę na temat klawiatury Crux Atax Pro RGB, to jest ta klawiatura, która absolutnie zostaje ze mną na stałe, nie oddam jej nikomu, będę o nią walczył jak lew o lwicę na sawannie, a moja ocena to 9,5 na 10.
Na tą ocenę oczywiście składa się cena, wykonanie i zastosowane elementy. Jedyne, czego mi tutaj zabrakło, to jest magnetyczna podkładka na nadgarstki i te piktogramy. Ale nie jestem pewien, czy ta podkładka by tu pasowała. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Crux Atax Pro RGB. Może macie jakąś wersję Ataxa? Ja Wam dziękuję serdecznie, że byliście ze mną po raz kolejny na materiale. I pamiętajcie o subskrypcji. Dążymy do 500 subskrypcji, a jest już bardzo, bardzo blisko. Do zobaczenia.